فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون وقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا في آيات أخرى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين معاشر المسلمين رحمكم الله limpahan puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di siang hari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan kita berbagai macam nikmat dan anugerahnya. Wabil khusus Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberikan kita nikmat iman dan nikmatul Islam. Karena dengan nikmat itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala masih mengizinkan kita duduk bersinggung di masjid yang mulia ini untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni melaksanakan ibadah salatul Jum'ah. Mudah-mudahan harapan kita, ibadah kita yang wajib maupun yang sunnah senantiasa diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah kita curahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa umatnya minaz zulumati ilan nur. Hadirin sidang Jum'ah rahimakumullah, marilah kita bersama-sama untuk meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dengan modal takwalah kita akan memperoleh kebahagiaan dunia dan kebahagiaan akhirat, dan sebaik-baiknya bekal adalah takwa. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Hadirin sidang Jum'ah rahimakumullah, alhamdulillah kita masih berada di bulan Sya'ban. Artinya bahwa beberapa hari lagi kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Ini merupakan bulan Sya'ban, bulan yang diperintahkan untuk memperbanyak selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena di bulan Sya'ban inilah diturunkan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Oleh karenanya bulan ini diturunkannya perintah berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita bersama-sama untuk berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan harapan semoga harapan yang kita sampaikan, selawat yang kita sampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi sebab kita mendapatkan syafaatul uzma di yaumil akhir kelak. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sidang Jum'ah rahimakumullah, dalam menyambut bulan Ramadan, bulan yang penuh hikmah, bulan yang penuh maghfirah, bulan yang penuh dengan limpahan cucuran rahmatnya Allah Subhanahu wa
kebaikan, di mana di dalamnya ditutup pintu-pintu neraka dan dibuka pintu-pintu surga, dan semua amal kebaikan akan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu kita diperintahkan untuk bergembira ketika datangnya bulan suci Ramadan, bukan sebaliknya. Bukan kita bersedih akan datangnya bulan Ramadan, bukan kita merasa gelisah datangnya bulan Ramadan. Bulan Ramadan sebentar lagi akan puasa. Bukan berarti kita bersedih akan datangnya bulan Ramadan, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk bergembira akan datangnya bulan suci Ramadan. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Dengan karunia dan rahmat Allah Subhanahu wa taala, fabidzalika falyafrahu, maka hendaklah bergembira datangnya karunia dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan salah satu karunia dan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala yaitu diturunkannya bulan suci Ramadan. Dengan bulan Ramadan Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat dan karunia yang besar untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa khairum mimma yajma'un. Dengan karunia dan rahmat Allah Subhanahu wa taala lebih baik daripada apa-apa yang mereka kumpulkan. Ini merupakan perintah Allah Subhanahu wa taala untuk bergembira akan datangnya syiar-syiar Allah Subhanahu wa taala, bergembira atas rahmat dan karunia Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana tidak bergembira ketika datangnya bulan suci Ramadan? Semua amal akan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang berikutnya, ketika datangnya bulan suci Ramadan, apa yang harus dipersiapkan selain bergembira akan datangnya bulan suci Ramadan? Yang kedua adalah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur atas nikmat dan karunia dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kita nikmat yang banyak, telah memberikan umur yang panjang bagi kita sehingga kita dapat berjumpa dengan bulan suci Ramadan. Sebagaimana Allah Ta'ala berfirman, "Wa in ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa in kafartum inna 'adzabi lasyadid." Dengan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan menambah nikmat-nikmat yang belum kita dapatkan. Akan tetapi seseorang yang tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, bahwa ketahuilah azab Allah sangatlah pedih, dan Allah Subhanahu wa taala akan mencabut nikmat-nikmat yang telah Allah berikan bagi siapa? Bagi orang-orang yang tidak bersyukur kepada Allah, bagi orang-orang yang enggan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampai saat ini, sampai detik ini, Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kita nikmat dan umur panjang sehingga kita sebentar lagi akan dipertemukan oleh bulan Ramadan. Dan beruntunglah seseorang yang dipertemukan oleh bulan Ramadan, yang mana bulan Ramadan diisi dengan nilai-nilai yang positif. Seseorang yang beruntung adalah seseorang yang apabila dijumpai bulan Ramadan, dia gunakan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan seseorang yang merugi akan datangnya bulan Ramadan, yaitu ketika mereka berjumpa dengan bulan Ramadan, dia tidak melewatinya dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang berikutnya, yang ketiga, ketika datangnya bulan suci Ramadan, yang ketiga adalah mempersiapkan dengan ilmu. Seseorang yang menjumpai bulan Ramadan dengan puasanya, bagaimana hal-hal yang membatalkannya, hal-hal yang disunahkannya, hal-hal yang dimakruhkan ketika berpuasa, maka hendaknya kita harus mempelajari hal-hal tersebut. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa la taqfu
janganlah kamu sekalian mengikuti sesuatu yang tidak kamu ketahui. Innas sam'a wal basar, sesungguhnya pendengaran, penglihatan, wal fu'ada, dan hati nurani, kullu ulaika kana anhu mas'ula, akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu marilah kita bersama-sama untuk kembali mempelajari hal-hal yang berkaitan dengan puasa Ramadan, hal-hal yang berkaitan dengan sholat sunnah tarawih dan juga witirnya. Dengan semua itu mudah-mudahan sholat tarawih kita, puasa Ramadan kita senantiasa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan semoga kita menjadi orang-orang yang beruntung di bulan Ramadan, yaitu orang-orang yang diterima amal ibadahnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل منا ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. فيا عباد الله، كما قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال أيضا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم ولايتنا وسلم بلداتنا وسلم قلوبنا وسلم المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله واذكروه يذكركم. لذكر الله أكبر. قم الصلاة.